Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Adoror Ruáingga zati murubbi hozorot, acá gorí Allah onora beggúnore bála raikké. Yián tokka video sibi duizon báiye aní de añárar murubbi sábe fúinni. Ki buli hoilé, onora añára beggúne buzí de ér bútore. Ek lomboror mazé ehón buzá foredde, federal democracy hoódde dec yíanor mazé zodi cíye insánor hók mari ói gilé goi, dec yíanor mazé zedún zonogone táke, hár uggúa zonogone, gono beggín miliyaré uggúa independent army mane baniyaré federal democracy tisong goré de. Hér bútore 136 zat koumor mazé añára ek zator Ruáingga ek zator uore reject goijjé Bormar koume. Toi ehón onora soóya, hondilla hondilla plan, hondilla hondilla mouka ókkol koume use gorér. Zettór mazé militaryr mazé ehón Ruáinggar fuain bótti goijjé, Mog bagittú ekkán mouka neillé. Mog bagittú mouka neillé de, zedún accá bái Islamic terrorist group ókkol asé, beggúnore mane ki, militaryye involve goríyaré añárar Mog koumoré mane zulum gorér. Yátokke Hindu loumiyó ziín asé híinoré óite, Rakhine loumiyó ziín pithibite asé itararé óite mane nissek gorér military loi fúfong goríyaré. Iín onora añárattú buzá foredde, iínor mazé Mog bagiré sáñt dedde héçe, NUG hoódde federal democracy tisong buli hoiyaré zibá gorér, ibá addúa involve óiyaré Ruáinggaré zulum gorédde yían onora Ruáingga zati beggúne buzí soó. Allaye onoráre zodi akól demak solimi ziyán asé, yían zodi onorár bútore asé de óite gilé hámaha bála de burár forok gorí faribá. Yíanor mazé NUG borabor involve asé. Kiyólla NUG r zedún neta kormi ókkol asé, beggín añáráre genocide goijjé de 5 Augustor mazé e NUG r member ókkol hín beggín. Bilai fúain amar ná hoilé tuáñra biccác goríba né. Toi ítara ki hoiyé dé? Indo Mahammá Appoi ziín niki Mog bagi, iñáci rehén koi hoiyaré mani ítara midiyar mazé fosar goijjíl. Mog bagiré ítara ki goré? Arkan State or mazé ítara dase uggúa dhoóñr lana kañpui buli hoiyaré mane, Mog bagiré NUG r sorkar ókkole. Ín beggín tará látthoi goríyaré, fúfong goríyaré gorédde Ruáingga zati buzíbar kucíc goró. Iín añárar koumor activist ókkolor matár mazé ki goillé añára nozanír. Añárar Ruáinggar activist ókkole añárar pizu pita ókkole yián zanai didde. Iín NUG hoódde iíno bakuwas. Mog bagi hoódde iíno bakuwas, honó mikká cáin noloiyaré. Soler de ham yíanoré tuáñra hazor lagó. Hazor lagó, mui uggúa cóñço manúic, mui honó tuáñra kéngoré moddó no. Fura Bormár mazé zodi Bormár sorkaror hélaf zodi tolaiyé goilleyó, híballá ham hone hone gorér, dec hone hone involve asé hín soó. First of all, India asé, kiyólla India Hindu ditolla, Hindure muúntu diyaré Mog bagiye faida tuille soó onora. 1600, ne, 1600 no hodún hoiló. Hindu ókkol hijack gorí Islamic terrorist group ókkole endilla endilla goijjé buli hoiyaré. Hín hodún propaganda hoçé félai diyé, Indiar mazé félai diyé, kiyólla? Indiar sáñt Moge loibolla. Indiar sáñt Moge loibolla, India óilde Musolmanor ducmon de, Moge hoi fare. Hítalla, ín siyasi beci dangerous bazi ókkol. Ínor kéla, ibá kélaibolla zodi mone hoó, Ruáinggar activist ókkol de hín beggúnottú ettefak ói aá foribó. Nuaiyé de híba bad di félo, zibá Mogor zatot giyé híba zoggói. Ar ziíne niki insaniyot, nizor koumi than, nizor otónor than asé, ítara koumor pizu pitaye hoódde hotá yíanor uzu ekka uri maiyé koiyaré aiyó. Moille añára beggún mori zaigói. Arkanor zobin yíanor mazé hámaha Mog iínoré cíkka nodilé, Mog pizu pitare no, ziíne niki añárar koumoré zulum gorér, lanna kain gorí yáre, Hátiyar bol loiyaré hítararé añáráttu hátiyar loiyaré zuab di fare dé, foticón íba foóñsa foribó. Aijja Bormár bútore zedún Bormár milithérir hélaf asé, ín beggín Mog bagir sáñt. Zedún milithérir hélaf asé, ín beggín Mog bagir sáñt hoilé onorá buzí sógoi ebar. Toi añáráttu soler de thaim yíanor mazé sáñt hoóñkka diyaré añáráttu ham gorá foribó. Ruáingar fablik ókkolóttu sáñt hoóñkka diyaré añáráttu ham gorá foribó hoódde icára yó kafi. Mor báiyain, mor bazi ól. Añáráttu hámaha ki lager? Añárár bútore endilla teknoloji nái dé, añárár bútore endilla honó mistiri nái dé, añárár bútore e honó jiníc nái dé, añára toiyari gorí ar ham gorí faribólla. Zetaráttu toiyari gorí fare dé jiníc asé, hítara sáñt diyaré añáráttu tháit tháit neile dé híin añáráttu lager dé. Añára zettót mazé híin toiyari gorí nofarir, ek lombor jiníc óilde híin zuddót mazé. Tálla híin doi zaiyé zettót mazé añáráre ki gorér? Loór. Fisór gandhá fisá aiyé dé, Mogór age añáráttu ki gorá foribó? Cíkka diya foribó. Ei hísabe zibáye cíkka dibólla añáráre toiyar goittó saár, buzí sinti aró bazi ól, kessú báiyain dé zoór goi hoór, kessú báiyain eéngori hoór, ín beggín haré bol doódde hoó faro né, Mogóre bol doódde hoó dé. Zailé yó tuáñra duniyaittú, mani duniyait forbain nogoríba, añára eén goijjí, eén goijjí. Zailé sur gorí zoógoi bála hotá, tuáñra oinno midiyat zai ikká zaiyaré, ín amotte endilla dé, ondilla dé, ín no gúcana nogoríba. Kiyólla goríba? Tuáñrar bálai hono gorór, tuáñrar loi bizinis gorór baade. Tálla ín beggín NUG sáñt asé, duniyait Bormá híyanor mazé zedún manúic koum asé, hátiyar dóijje dé, beggín fúpon gorí aré, e Mog bagiré sáñt diyé dé, bana Arkan Estet adde, Arkan Estet ziyán asé, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikap, zeddúr ikká kiyottol óite ikká asé, iín añára Ruáingar majoriti di tálla, iín beggínoré mani ki, tará ukká beggín bad diyaré, Mondu adde Busidong dóijje dé kiyólla. Añára onoráttu gom gorí buzíbar thaim yián, gom gorí buzíbar thaim. Allar waste meherbani gorí siyasiré bicí dháke zai zai eré báfa mor koumoré, mor zonogonoré, mor otónoré keén goríbolla saádde Mog iíne. Ar NUG hoódde íba añáráre ki goríbo dé? NUG r ukká sai táiba. Hodún hoóde háraiyaré, maraiyaré buzé hoóde, háraiyaré, maraiyaré buzé de íba Ruáingaye cáyet óito fare, Ruáingar murubbi ókkole bosoniya, Ruáingar nosól ibár uore aibó de yíanolla hoói giyé fáñlla. Saiyó háraiyaré marai buzé hoóde íba Ruáingar uore fít ói zaibói. Héttor mazé tuáñra hañdiyaré kul nofaiba. Héttor mazé honíkkoré hoói rasta nofaibá, buzáiyaré kul nofaibá bazi. Ítalla cómoi asé de yíanor házar lagó. Bormár mazé beggín koum milithérir hélaf óileyo, añára zattú jiníc faiyúm tar uzu añáráttu ekka gorí óile añári saá foribó. Kiyólla? Zibáttu añára faida faiyúm, híbattu faida tuli, zibáye luksan gorér híbaré target gorá foribó de ítalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.